Omugambia korra amagoso. Ari kobeka abantu eraini bona bantu mabona nkomia bale. Sama yetangol kudiana kerbo. Ari kobeka abantu bate nesti raini. Aba echibesa at least ne abantu 2020 kero montaña ole yae. Ngoro ku Vincent Moindi kurukia mabunduro gora. Mugambi genda akorera amagoso no kubeka abantu akwana na chibesa iga abantu ngorwa na bale abangina bande bachire nyagitali baumire igoro ye 100 gose 200 arule na indu twatigire mugambi onye kogosera abantu babeke bachoke baike raini nana kumokaya korunyansacho maigo iraba sa chibesa yo mabwe pikipiki otamira na chiro Maria tangoro kufeiti kuambuka. Tako topanga baroga. Pero nikakerbo ngoro ku. Mugambio yo togoseire sana. Tabza kweba nanda tokora mna tokora ire iga mna banyina. Igare gotobro beliera ini na to amusini.